अस्तु नमस्ते महोदय। प्रार्थना। नमस्ते नमस्ते। अस्तु प्रार्थनाश्लोकेन वयम् आरम्भं कुर्मः। ॐ वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। अस्तु सर्वेभ्यः नमस्कारः। From Varsha Seva Kendram, I welcome you all for this Lata Kaksha. And भवन्तः सर्वे आर्ष सेवा केन्द्र परिचयः अस्ति किल? सस्यं परीक्षा अहं किल। नारायण महोदय, भवान् आर्ष सेवा केन्द्रस्य भवान् म्यूट् मध्ये अस्ति। म्यूट्, यु आर् आन् म्यूट्। Sasyam. Okay, doesn't matter. That would be somebody who is new to Arsha Seva Kendram. So from Arsha Seva Kendram, we welcome you all to the Lata Kaksha. And Arsha Seva Kendre Chatvaraha Staraha Santi kila. Sasyam, Lata, Malati, Kamala. Etasmin vargaha, yeshah vargaha, Lata. Dvitiya Staraha. Astu. तर्हि भवान् सर्वे भवती सर्वे संस्कृतपठनेन सिद्धः भवति इति अहं मन्ये। सिद्धाः भवति। प्रथमं परिचयं कुर्मः। अस्तु, मम नाम अनुराधा। अहं चेन्नै नगरे वसामि। गृहिणी अस्मि। द्वौ पुत्रौ स्तः मम। संस्कृतविषये वदामि चेत् 10 वर्षेभ्यः पूर्वमेव अहं संस्कृतस्य पठनम् आरम्भं कृतवती। परन्तु मध्ये मध्ये कानिचन कार्याणि कुटुम्बविषयकारणात् भग्नः अभवत्, पठनस्य भग्नः अभवत्। अतः कोरोना समये पुनः अहम् आरम्भं कृतवती। गतवर्षे सस्यकक्षायां शिक्षिका आसम्। इदानीं लता कक्षायां शिक्षिका अस्मि। पाठयितुं प्रयत्नं करोमि। तदेव मम परिचयः। अस्तु, नमस्ते। भवती नारायणन् महोदय, भवान् वदतु कुत्र वसति, संस्कृतं किमर्थं पठनीयमिति। मम नाम नारायणनः। अहं वैद्यः। त्रिशूर् नगरे अहं त्रिशूर् नगरे भवामि। सस्यं परीक्षा दत्तवान् वा? सम्यक् सम्यक् सम्यक्। अस्तु, शैलेश महोदय वदतु। मम नाम शैलेश बारोट। अहं लण्डन् नगरे वसामि। अहं निवृत्तः। संस्कृतभारत्यां प्रवेशपरीक्षाम् अहं सम्पूर्ण कृतवान्। आर्ष सेवा केन्द्र सस्यं परीक्षा गतवर्षे अहं सम्पूर्ण कृतवान्। अहं निवृत्तः अस्ति। अत्र लण्डन् नगरे मम गृहस्थे एक पुत्री च एक पुत्र अस्ति। द्वौ अमेरिकायां स्थितवान्। स्वागतं। सुर्वी महोदय, कृपया परिचयं करोतु। नमस्ते नमस्ते भगिनी, नमस्ते सर्वेभ्यः।
मम नाम सुरभि। अहं वैद्य अस्मि। रेडियोलॉजिस्ट कार्यं करोमि। दिल्ली नगरे वसामि। मम संस्कृतं बहु रुचिकरं प्राप्नोमि। अम, अ, गतवर्षे गतवर्षे सस्यं परीक्षा कृतवती। सम्यक् सम्यक् स्वागतम्। राधिका महोदय कृपया करोतु, परिचयं करोतु। म्यूट् मध्ये अस्ति। नमस्कारः महोदय। मम नाम राधिका मूर्ति। अहम् एकः गृहिणी अस्मि। कुत्र वसति? अहं हैदराबाद् नगरे। नगरे वसामि। अस्तु। संस्कृतं कति वर्षपूर्वं पठितवती भवती? वर्षेभ्यः पूर्वम्। अहं सस्यं पूर्णं कृतवती वा? पूर्णं करोमि। अहं लता कक्षायां योजितवती अधुना। सम्यक् Yes, सम्यक् ma'am. सम्यक्। पूजा महोदय कृपया परिचयं ददातु। नमस्ते सर्वेभ्यः। नमस्ते भगिनी। अहं नमस्ते। पूजा शशिधर। अहं अर्वैन् नगरे कैलिफोर्निया मध्ये वसामि, USA। अहं सस्यं परीक्षां सम्पूर्ण कृतवती। कृतवती। कृतवती कृतवती। That's all. धन्यवादः। स्वागतम्। अनन्तरं चित्रा सीराव् महोदय। नमो नमः भगिनी। नमो मम नमः। नाम चित्राराव्। अहं मम पतिपुत्रेण सह गोवा राज्यस्य मार्गाव् नगरे निवसामि। अहं गृहिणी अस्मि। अहं सस्यं परीक्षा दत्वा अधुना लता कक्षायां आगतवती। अहं सङ्गणकयन्त्रस्य कार्यं न जानामि, अतः बहु क्लिष्टेन लता पञ्जीकरणं कृतवती। एवं वा? आम्। सर्वम् अभ्यासेन आगतम् एव। क्लास् रूम् अपि योजयितुं न जानामि। मन्दै मन्दं शनैः शनैः आगच्छति सर्वं। प्राक्टिस् वयं कुर्मः चेत् सर्वम् आगच्छामि। अस्तु महोदय, धन्यवादः। सङ्गीता महोदय वदतु। नमस्कारः। अहं सङ्गीता मोहन् अप्टे। अहं गृहिणी अस्मि। किञ्चित् उच्चैः वदतु भगिनी, न शृणोति। अहं सङ्गीता मोहन् अप्टे अस्मि। अहं कल्याण् नगरे महाराष्ट्रराज्ये वसामि। अहं गृहिणी अस्मि। अहं सस्यां परीक्षां कृतवती, परन्तु अहं सम्भाषणं कर्तुं न शक्नोमि। एकः विषयः, अहमपि सम्यक् सम्भाषणं न करोमि, परन्तु अभ्यासेन एव किञ्चित् किञ्चित् ममापि आगतं। चिन्ता नास्ति, सर्वे मिलित्वा सम्भाषणं कुर्मः। अस्तु। धन्यवादः। धन्यवादः। वेङ्कट महोदय।
कृपया परिचयं ददातु। नमस्कार महोदय, नमस्ते। मम नाम वेङ्कटरमण, अहं तिरुचिनगरे वसामि। कोरोना समये अहं कोविदा संस्कृतभारतमध्ये कोविदातः पठितवान्। एतत् वर्गं मध्ये अहं नूतनछात्रः। इदानीम् अहं गीताप्रवेशा सम्पूर्णं कृतवान् प्रथमभागम्, अनन्तरं द्वितीयभागमध्ये अहं इदानीं पठामि। अस्तु, सम्यक्। धन्यवादः। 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 सम्यक्। अधुना मम स्क्रीन् शेर् करोमि अहम्। Slide show. I forgot how to do slideshow. Yeah, it's here. अस्तु, स्वस्य परिचय एतद् अभवत्। हा, अहं वदामि किल, प्रथमसोपानं श्लोकाः देवनागरी लिपि, तदनन्तरं सस्यं, तदेव एतदेव प्रथमस्तरः आर्षसेवाकेन्द्रमध्ये। एषा कक्षा अस्ति लता, वयम् अत्र स्मः। एषा कक्षा पूर्णं कृत्वा मालती कक्षायां, तदनन्तरं कमलं, तदनन्तरं बहवः विषयाः सन्ति पठने। अस्तु, सिलेबस् पठनांशाः के विषयाः वयं लता कक्षायां पठामः। व्याकरणांशाः ये, विशेष्य विशेषणभावः, लिङ् लकारः, प्रत्ययाः, इक्तप्रत्ययाः, अनीयर् तव्यत्, कर्मणि प्रयोगः, सन्धिः कार्यः, तदनन्तरम् अन्वयः, काव्यकथा, सुभाषितानि, चाटुश्लोकाः, एते सर्वे। अस्तु, एतत् जनरल इन्फॉर्मेशन है अस्ति। क्लासेस once a week, 2 batches, सर्वं जानीमः एव किल। कोऽपि प्रश्नः अस्ति चेत् कृपया पृच्छतु, नो चेत् अहम् अग्रे सरामः। कक्षायां निश्चयेन भागं स्वीकुर्वन्तु। It's a more interactive session, not just a one-on-one session, not just me speaking alone. गृहकार्यं निश्चयेन कुर्वन्तु, तदेव मनसि सर्वे विषयाः मनसि तिष्ठन्ति। गृहकार्यं करणे एव संस्कृतेन वक्तुं वयं सर्वे मिलित्वा प्रयत्नं कुर्मः। अस्तु, अस्तु, homework, how to submit homework, this is also there in the class notes, you can always refer to. अद्यापि गृहकार्यम् अस्ति, कृपया गूगल क्लासरूम मध्ये, गूगल क्लास नोट्स मध्ये पश्यन्तु। अस्माकम् ईमेल एड्रेस मध्ये कोऽपि प्रश्नः सन्देशं प्रेषयतु। वाट्सएप गणे मध्ये अपि कृपया प्रेषयतु। वीक्ली 2 classes, batch 1, batch 2. So, and there is an Abhyasa Varga where you can ask any questions or do more Abhyasa. Astu. अस्तु, इदानीं पर्यन्तं वयं किं विषयान् पठितवन्तः, किं वयं जानामि, तत्सर्वं लघु रीत्या पुनरावलोकं अधुना कुर्मः। अस्तु, पदं, संस्कृते पदमस्ति किल, पदम् इति किम्? पदं नामपद क्रियापदं तत्तु भेदः द्वे अस्ति हा। पदम् इति
word, just a word. So aksharanam samuhah. It's a collection of letters. अस्तु. कति भेदाः सन्ति पदे? नामपदं, क्रियापदं. नामपदम् इत्युक्ते noun, क्रियापदम् इत्युक्ते verb. राधिका महोदय, नामपदस्य उदाहरणं ददातु. रामः, रामः, कृष्णः, कृष्णः, सुरेशः, पुस्तकं, माला, दीपः, नाविकः, सर्वम्. अस्तु. क्रियापदस्य उदाहरणं सुरभि महोदय ददातु. गम धातु गच्छति, हा, क्रियापदम लट् लकार, प्रेजेंट टेंस, लृट् न, न, लकार. न. just only example, उदाहरणानि एव. ओके. गच्छति, पठति, लिखति. गच्छति, पिबति, पठति, गायति, नृत्यति. सम्यक्, सम्यक्. अस्तु. नामपदस्य के गुणाः सन्ति? नामपदस्य के प्रापर्टीस्? नामपदं स्वीकृत्य के प्रापर्टीस् वयं वदामः? वेङ्कट महोदय. आं महोदय, वदतु. प्रश्नः किम्? नामपदस्य गुणाः के? विभक्ति मध्ये विभक्ति. सप्त विभक्त्यः सन्ति. अनन्तरं विभक्ति, वचनं, विभक्ति, वचनम्, अथवा what does a namapadam have? It has vibhakti, it has vachana, the number, and it has लिङ्गम्, lingam. लिङ्ग, Lingam. लिङ्गं, वचन. विभक्ति लिङ्गवचनं. सम्यक्. अस्तु. धन्यवादः. तद्रीत्या संगीता महोदय, पदस्य प्रापर्टीस्, गुणाः के? क्रियापदस्य. संगीता महोदय. न श्रूयते. हेलो. कालः अस्ति, कालः, वर्तमानकाळ, भूतकाळ, भविष्यत्. सम्यक्. आणि मध्यम पुरुष, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष आणि उत्तम पुरुष अस्ति. प्रथमपुरुषः, मध्यमपुरुषः, उत्तमपुरुषः. अस्तु. तदनन्तरं वचनमपि. एकवचनं, द्विवचनं, बहुवचनं. एकवचनं, द्विवचनं, बहुवचनं. सम्यक्. पुरुषः कदा वयं उपयोगं कुर्मः? चित्रा महोदय. उत्तमपुरुषः यदा स्वस्य कृते वक्तव्यं तदा वयम् उत्तमपुरुषं उपयोगं कुर्मः. अहम्, आवां, वयं. अस्तु. नारायणन् महोदय, सस्यकक्षायां के लकाराः वयं पठितवन्तः? भवान् म्यूट् मध्ये अस्ति. लट् लकार, लट् लङ् लृट्. लट् लङ् लृट्. अनन्तरं लोट्. सम्यक्. So what does lot define? Shailesh Mahodaya, what does lot define? Kada lot इत्युक्ते आज्ञार्थम् अस्ति. पठतु, वदतु, लिखतु, आज्ञार्थम् अस्ति. तत्र लोट् लकारः अस्ति. So lot lakarasya प्रयोगः आज्ञा अथवा प्रार्थना, order or request. When you want to order somebody or you want to request somebody, you use lot lakarah. Astu. Lot lakare kalah asti va? Kala kriya va? Lakarah, tat lakarah.
सः लकारः काललकारः वा मूढ कालं निर्दिशति वा किं निर्दिशति लोट् लकारः भाववाचकः it shows the mood it doesn't show the time astu what does lut lung and lirit show Pooja Mahodaya कालवाचकः अस्ति Hmm. लट् लकार वर्तमान कालः लिट् लकार भविष्यकालः और लङ् लकार पास्ट सम्यक् तर्हि भवती एव पट् धातोः लट् लकार वदतु पठति is वर्तमान काला and लङ् लकार will be पठितवान् पठितवती अपठत् अपठत् sorry that is भविष्यत् काल and अपठत् is past tense भूतकाल न न न न महोदय प्रथमं लट् लकारः प्रेसेंट टेन्स अस्तु पठति पठतः पठन्ति इति okay the table पठति पठतः पठन्ति पठन्ति अनन्तरं पठसि पठसि पठतः पठत पठत and अहं पठामि पठावः पठामः वयं पठामः सम्यक् सम्यक् बहु सम्यक् अस्तु लट् लकारः लकारस्य रूपं पूजा महोदये उक्तवती तदनन्तरं लङ् लकारः स्मरणे अस्ति वा दृष्ट्वा अपि वक्तुं शक्यते सुरभि महोदय लङ् लकारः अगच्छत् अगच्छताम् अगच्छन् अगच्छः अगच्छतम् अगच्छत अगच्छम् अगच्छाव अगच्छाम सम्यक् सम्यक् अगच्छत् तथा गतवती भेदः कः अगच्छत् गतवान् अथवा गतवती भेदः कः गतवती स्त्रीलिंग लिंग स्त्रीलिंग मध्ये प्रयोगं करोति भवति गतवान् पुल्लिंग मध्ये प्रयोगं करोति अगच्छत् अगच्छत् is same for both अस्तु अगच्छत् is स्त्रीलिंग पुल्लिंग मध्ये अगच्छत् remains unchanged अस्तु तत् सत्यं परन्तु तत् न उत्तरं नास्ति शैलेश महोदय वदतु गतवान् गतवती कृदन्तः अस्ति तव तु प्रत्यय तत्र प्रयोगः अस्ति अगच्छत् इस् लङ् लकार अस्ति तदेव अगच्छत् लकारः अगच्छत् क्रियापदं गतवती गतवान् नामपदं गतवती गतवान् इस् अ नौन् परन्तु अगच्छत् इस् अ क्रियापदं but we use all forms for bhutakal for past tense we use all these forms astu any questions you have Pooja Mahoday kopi prashna asti va प्रश्नः अस्ति गतवान् गतवती नामपदम् अस्ति तत्र विभक्ति अस्ति वा हा सत्यं विभक्ति अस्ति एव गतवान् षष्ठी विभक्ति का अस्ति गतवान् गतवन्तौ गतवन्तः गतवन्तं गतवन्तौ गतवन्तः अस्ति अस्तु मालती कक्षायां वयं तद् विषये पठितव्यं भवान् शब्द इव चलति भवान् शब्द एव चलति सम्यक्
अस्तु तदनन्तरं कोऽपि लोट् लकारप्रयोगे कोऽपि वाक्यं रचयतु राधिका महोदय लोट् लकारः प्रयुज्य कोऽपि वाक्यं रचयतु example go there तत्र गच्छतु सम्यक् तदेव सरलः एव चित्रा महोदय भवती वदतु कृपया लता कक्षायां सम्यक् रूपेण पठतु सम्यक् सम्यक् एव अस्तु कोऽपि अस्तु अधुना पर्यन्तं कोऽपि प्रश्नः अस्ति वा न नमस्ते कुलशेखर महोदय कार्यालये अस्ति वा आं महोदय आ, स्वल्प विलम्बः आसीत् महोदय ओ, चिन्ता नास्ति अस्तु विभक्ति विषये किञ्चित् पठामः कति विभक्त्यः सन्ति संगीता महोदय कति विभक्त्यः सन्ति अष्ट अष्टः नास्ति महोदय सप्तविभक्ति सप्तः आणि संबोधनम् and संबोधनं संबोधनं प्रथमा विभक्त्याः एकः सबसेट it is just a subset it's called संबोधन प्रथमा विभक्ति it's called संबोधन प्रथमा विभक्ति अस्तु so when do we use the tell me the let's first what are the vibhaktis the name of the vibhaktis नेम प्रथमा द्वितीया तृतीया चतुर्थी पंचमी षष्ठी सप्तमी आणि संबोधनम् हाँ संबोधनं सम्यक् सम्यक् अस्तु रामः शब्दस्य रूपं कोऽपि वदतु रामः दृष्ट्वा दृष्ट्वा वदतु ओके रामः रामौ रामाः प्रथमा रामं रामौ रामान् द्वितीया रामेण रामाभ्यां रामैः तृतीया रामाय रामाभ्यां रामेभ्यः चतुर्थी रामात् रामाभ्यां रामेभ्यः पंचमी रामस्य रामयोः रामाणां षष्ठी रामे रामयोः रामेषु सप्तमी हे रामौ हे रामाः संबोधनम् सम्यक् बहु उत्तमम् अस्तु सीता अथवा रमा शब्दस्य रूपं कोऽपि वदतु कुलशेखर महोदय कर्तुं शक्यते वा कार्यालये न शृणोति वा अहं वदामि वा न कोऽपि लेट्स् हैव समबडी एल्स से अहं वदामि हाँ वदतु माला माले मालाः मालां माले मालाः मालया मालाभ्यां मालाभिः मालायै मालाभ्यां मालाभ्यः मालायाः मालाभ्यां मालाभ्यः मालायाः मालयोः मालानां मालायां मालयोः मालासु हे माले हे माले हे माले हे मालाः हाँ सम्यक् उत्तमम् अस्तु नपुंसकलिङ्गे कोऽपि शब्दः वनं वनं पूजा महोदय वदतु वनं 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 वने वनानि वनं वने वनानि वनेन वनाभ्यां वनैः then will be vanaya vanabhyam vanebhyah vanat vanabhyam vanebhyah and vanasya vanayoh vananam and vane vanayoh vaneshu vanayoh vaneshu हे वन हे वन हे वन हे हे वने हे वने वनानि सम्यक् सम्यक् वनानि सम्यक् चित्रा महोदय ऋकारान्त शब्दः जानाति वा ऋकारान्त
ऋकारः पिता पिता पुल्लिंग ऋकारान्त पिता पितरौ हम्म पितरः हम्म पितरं पितरौ पितॄन् हम्म पित्रा हम्म पित्राभ्यां हम्म पितृभिः हम्म पित्रे पित्रे हम्म पितृभ्यां हम्म पितृभ्यः हम्म हम्म भवतः पितुः पितुः हम्म पितृभ्यां हम्म पितृभ्यः हम्म पितुः पितृ पितुः पितुः पित्रोः पित्रोः हम्म पितॄणां हम्म पित्रे पितरी पितरि पित्रयोः हम्म पितृषु पितृषु हे पिता हे पिता पितरौ हे पितरः हे पितः हे पितः सम्यक् अस्तु नारायणन् महोदय कदा प्रथमा विभक्त्याः उपयोगं कुर्मः कदा प्रथमा विभक्त्याः प्रयोगं म्यूट् मध्ये अस्ति भवान् Sorry, again. when do we use the first vibhakti prathama vibhakti The रामः पश्यति उदाहरणं who's Rama there subject. karta karta the doer of the action chinta nasti the doer of the action so whenever we have karta we use the prathama vibhakti astu tarhi dvitiya vibhakti Shailesh Mahodaya when do we use dvitiya vibhakti एक प्रयोजनं वदतु अहं यदि कर्म वदति तर्हि अहं द्वितीया विभक्ति योग करोतु रामः वनं गच्छति वनं कर्म अस्ति तत्र द्वितीया विभक्ति सम्यक् सम्यक् so the dvitiya whenever there is a karma padam it is always in the dvitiya vibhakti ramah सीतां पश्यति सीता is the karma padam अस्तु तर्हि अनन्तरं द्वितीया विभक्ति कदा उपयुज्यते राधिका महोदय कदा उपयुज्यते द्वितीया विभक्ति द्वितीया विभक्ति apart from being the karma padam there are many other places where dvitiya vibhakti is used भवती परितः उभयतः जानति वा क्षम्यताम् अस्तु I forgot. Sorry. चिन्ता नास्ति I also forget I write down even today even now I have notes so no problem I forget majorly अस्तु वेंकट महोदय द्वितीया विभक्त्याः उपयोगं कृपया वदतु द्वितीया रामं वा द्वितीया तृतीया द्वितीया कर्मपदं शैलेश महोदय उक्तवान् अनन्तरम् उपपदविभक्ति अपि अस्ति किल रामः ग्रामं गच्छति तत्तु कर्मपदं रामः कुत्र गच्छति आन्सर् इस् रामः ग्रामं किमर्थं ग्रामे गच्छति नास्ति ग्रामे रामः ग्रामे गच्छति किमर्थम् इत्युक्ते whenever gam dhatu is there in a sentence the destination will always be in the dvitiya vibhakti astu whenever there is a movement there is a gachati gam dhatu in the sentence the destination will always be in the dvitiya vibhakti astu then what are the use of dvitiya vibhakti first use Shailesh Mahodaya said any object you have to ask the question to the Ramah Sitam Pashyati
Who does Rama see? We ask. The answer we get is Sita. So Sita will be, Sita is the object, so she'll be in the Svitiya Vibhakti. Second is the destination will be in Dvitiya Vibhakti when there is a Gam Dhatu in the sentence. Then what is the third usage of Dvitiya Vibhakti? When is the Dvitiya Vibhakti used? Anybody knows? Chitra Rao Mahoday, Kripaya Vadatu. द्वितीया विभक्ति परितः योग्य द्वितीया उभयतः योग्य द्वितीया विना योगे वृक्षं परितः जनाः सन्ति मार्गं परितः वृक्षाः सन्ति विना योगे जलं विना जीवनं नास्ति यदि त्वा प्रत्यय उपयोगं करोमि तदापि द्वितीय विभक्त्यां विभक्त्याः उपयोगं कुर्मः अहं पाठं पठितुं पाठं पठित्वा विद्यालयं गच्छामि तुमुन् प्रत्यय अस्ति अपि अहं पठितुं विद्यालयं गच्छामि Astu. Ekanimisha Mahoday, we'll discuss and then we'll come back. You have all the answers correct. So what is the meaning of paritaha, ubayataha, abitaha, arthaha kaha? परितः चारों ओर Paritaha चारों on ओर all sides. Charo on all sides. So whenever paritaha comes, it will be griham paritaha vrikshaha santi. So when paritaha is there, it is Dvitiya Vibhakti. When ubayataha is there, ubayataha is both sides. Both sides. Similarly, abitaha on both sides. So margam ubayataha vrikshaha santi. Like that. Okay. The third one is, what is the third one? Sarvataha. Sarvataha also. Pushpavatim sarvataha Krishnaha asti. Krishna is there everywhere in the garden. Like that. Astu. So that is one example. I gave one example. Then Chitra Mahoday said Vina. Vina is Vina Venkatesham Nanato Nanata. This comes in Suprabhatam. Venkateshwar Suprabhatam in Balaji temple in South India. It comes in Vina Venkatesham. That is the second usage. Vitiya Vibhaktyaha Prayojanam Tatra Asti. When Vina, without Venkatesha, without Lord Venkatesha, I cannot live like that. So, then, what other use? Chitra Mahoday also talked about Twa Pratyaya. Let's discuss Twa Pratyaya. What is the meaning of Twa Pratyaya? Who can tell me? Kulashekara Mahodaya, Twa Pratyaya. Twa is, I mean, when the one work is completed and it is going like patitva. One work is completed and is going to the next. Aham patitva bhojanam karomi. Bhojanam karomi, like that. Yes. So can you give me an example? Udaharan dadatu kripaya. Aham vyaya yogasanam krutva snanam karomi. Snanam karomi. Samyak. So whenever you said yoga abhyasam kritva, isn't it? So yoga abhyasam is Dvitiya Vibhakti. Whenever Twa Pratyaya is used, you use the Dvitiya Vibhakti. Similarly, am I going very fast or am I going very slow? Is it okay? It is because okay. it's going. Okay. It's because it's a revision. I want to complete as much as possible in today so I can take new topic next class. That's the thing. What is Lyap? When we use Lyap also, we have, what is the Lyap Pratyaya? When we use Lyap also, we use Dvitiya Vibhakti. Can you tell me when Lyap is used? So when we have the upsarga before a kriya, like anaya, then we use lyap pratyaya. Lyapya. Udaharanam daddu vakya rupena. Anaya is a lot. It's a lot. It's an order. Anaya, Pushpam Anaya, Jalam Anaya. Achha, that's a loop. Okay. That's lot. Pushpam Anaya. So you look at your child and say,
pushpam anaya, jalam anaya, like that, like bring water. For Okay. example, let's say gatva, right? So gatva, Agatya. Agatya. Agatya is the is the lep, Lyabant Pratyaya. correct. Agamya, agatya, correct. So if you say agamya, what will be the vakyam? Kopi agachati va manasi? Griham agatya vidyayam gacchami. No, it will be past tense. So gachatavati. Gatavati. Gatavati. Sorry, gatavati. Punah vadatu? Aham griham agatya vidyalayam gatavati. Samyak. Samyak. I came home and went to school. That's what you're saying. Yeah. Yeah. Samyak. So where there you said griham. Tatra dvitiya vibhaktiyaha prayojanam asti. Asti. Tadanantaram tumun pratyaya api vayam dvitiya vibhaktiyaha prayojanam kurmah. Tumun ityukte kah kim? Kada tumun prayogah karaniyam? When we Sangeeta? finish one action and then we are going to do another action, then we do the tumun. No, that is the tva pratyaya. Tumun is when I wish to do something. I am aham jnanartham patham patitum ichchami. Samyak. Jnanartham patham patitum ichchami. Deva pujanam kartum mandiram gacchami. Tadeva. So deva pujanam kartum. So there also, whenever tuman is used, we use the dvitiya vibhakti. Astu. What else is there? So we said when there is a karma padam, paritaha, ubayataha, abhitaha, sarvataha, vina, gam dhatu, the destination will be in dvitiya vibhakti, then tva pratyaya, lyap, tumun. Itopi asti va? Antara asti. Antara. Antara. Prati asti, prati. Prati asti. Vasudha cha swargam cha antara antariksham. Punah vadatu na avagatam. Vasudam cha swargam cha antara antariksham. Whenever you use the antara, then use the dvitiya vibhakti. Evam va aham na janami. Antara aham na janami. And when we use prati, then also we use. Prati. Prati upayujya ekam vakyam vadatu. Shri Harihi dinam prati dayam karoti. Shri Hari dinam prati dayam karoti. Shri Harihi dinam prati dayam karoti. Samyak. Prati ityukte artha kaha? Prati means towards. Towards. So tarhi janaha nagaram prati gramat agachanti. Nagaram prati agachanti. Asti. Astu. Itopi asti va? Dvitiya prayogah. One more is there, is called dik. When you dik duryodham, dik griham praja vina, maya bhajane antaram karoti, atah dig mayam. Astu. Itopi asti. Itopi bahavaha prayogaः santi. Parantu esha kakshayaः nasti. It is out of the scope of this course. We are just going a little advanced from the basic. So itopi santi. नमति आगच्छति चेदपि द्वितीय विभक्ति अहं देवं नमामि बालः भक्तः देवं नमति आगच्छति चेत् तत्र देवं कर्मपदम् अस्ति किल आम् तत्र कारणात् एव द्वितीया विभक्त्याः प्रयोजनम् आम् अस्तु तृतीया विभक्त्यां वयं पठामः One question about dvitiya vibhakti. When we use gam dhatu, then we use dvitiya vibhakti. So
only gam dhatu or any dhatu which is in motion, Yes, yes. movement. Any dhatu which is Means indicating. dhavati. So that also we use the Dvitiya Vibhakti. Yes. Any verb, any kriya that is showing movement, the destination Okay, yeah, will be that's in the what yeah, Dvitiya. that's right. Yeah. Destination will be in Dvitiya. Yeah. अस्तु तृतीया विभक्त्यां चर्चां कुर्मः कोऽपि वदतु तृतीया विभक्त्याः प्रयोजनं नारायणन् महोदय तृतीया विभक्त्याः कदा उपयोगं करोमि कर्तुं शक्यते You can see your notes, Mahodaya, no problem. And we don't have to say anything from our head. You just see and tell me, that's all is important. By using with by. So by, using and with, these are the prepositions usually associated with Tritiya Vibhakti. Udaharanam dadatu, for example, when you are saying using, so in that sense it is a Ramena. We'll say let's say I drink water with a glass or I eat with a spoon. Well, that will be far easier. I eat with a spoon. साधनार्थे तृतीया साधनार्थे अहं चमसेन खादामि. Sadhanarthe. Sadhanam ityukte, in all languages, sadhanam is instrument, right? Sadhana means instrument. Whenever we are using an instrument to do something, that instrument will be in the third case. So, sadhane tritiya. Ekah udaharanam dadatu. Pooja Mahoday dada udaharanam. प्रश्न किम् अस्ति महोदय? तृतीया विभक्ति साधन प्रयोगम साधन वस्तु तृतीया विभक्त्यां भवति. अहं जलं चषकेन सह पिबति. चषकेन पिबामि. चषकेन पिबामि. I drink water with a glass. Okay. So then, what is any other use of Tritiya Vibhakti? सहयोगे तृतीया. Sahayoge Tritiya. Saha. What is Saha in English meaning? Saha means along with. Along with. So, example, popular example. रामः सीता रामेण सह वनं गतवती. This is the populist example, most popular example for Saha. Sita Ramena Saha Vanam Gatavati. Astu. Malati Krishnena Saha Vasati. Astu. What is the another usage of Tritiya Vibhakti? Many uses are there. Vina विनायोगे तृतीया. Vinayoge. Avadatu. Shailesh Mahodaya Avadatu. Vina. Example. Give me an example of Vina in third case. Purusharthena vina bhagyam na phalati. Purusharthena vina bhagyam na phalati. Samyak. Samyak. Purusharthena vina bhagyam na phalati. Samyak. Astu. Namaste Akila Bhagini. Then Sitaya vina aham na gacchami. Iti Ramaha uktavan. Without Sita, I will not go. Said Rama. Sitaya vina. Why Sitaya? Because vina is there. Without Sita. Astu. What is the other? What other usages are there? Can somebody tell me? Sangeeta Mahoday. Any other prayogaha? क्रिया विशेषण with क्रिया विशेषण सह संतोषेण कार्यं करोति. Santoshena. So it is a emotion. It is an emotion. It's a bhava vachakam. When you have a bhava vachakam, you use tritiya. Santoshena karyam karomi. Then any other use? Venkat Mahoday. Prayana sadhanam. Samyak. Udaharanam dadatu. सः द्विचक्रिकया विद्यालयं गच्छति.
सम्यक् द्विचक्रिकया विद्यालयं गच्छति विमानेन पर्यटनं करोति सम्यक् अनन्तरं यदा अलं शब्दः आगच्छति अलम् अलं कोलाहलेन अलं विवादेन आङ्ग्लभाषायां वदामि चेत् enough of that noise, making too much of noise. अलं कोलाहलेन अस्तु तर्हि अनन्तरं पृथक् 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 या पृथक् अस्ति वा अहं न जानामि पृथक् पृथक् उदाहरणं ददातु नगरे पाण्डवाः च कौरवाः पृथक् वसामि तत्र द्वितीया विभक्ति नास्ति न अत्र नगरे कौरवाः पाण्डवैः पृथक् वसन्ति कौरव पाण्डवैः पृथक् वसन्ति अस्तु न जानामि that should be more maybe it is coming in the sutras astu पृथक् पदम् अर्थकः कः महोदय? पृथक् is means different alone one by one different unique different pृथक् means Not unique different separate. unique is the separate पृथक् separate हेतुवाचक शब्दः हेतुवाचकशब्दः सम्यक् so हेतुवाचकः इत्युक्ते कारणं there is a reason whenever there is a reason that reason is used in तृतीया विभक्ति उदाहरणं ददातु मम आगमनेन सः सन्तुष्टः भवति सम्यक् my coming is the reason for he being happy सम्यक् रामस्य आगमनेन सर्वे सन्तोषम् अनुभवन्ति अयोध्याया नगरे रामस्य आगमनेन सर्वे सन्तोषम् अनुभवन्ति अयोध्यायां नगरे यत् धनं दीयते तस्य यत् धनं दीयते तस्य सम्यक् अहं 10 रूप्यकैः एकां लेखनीं कृतवती so the dhanam there also is in tritiya vibhakti that dhanam anantaram and more is asti when we use kim karak and then use कृपणेन धनं किं प्रयोजनं कृपणस्य धनेन किं प्रयोजनं तत्र हेतुवाचकः न तत्र हेतुवाचकः तद् धनं becomes the hetu there सम्यक् अस्तु have we covered everything then we have also with not with an instrument any other like ashvaha vegena dhavati श्रद्धया वयं संस्कृतं पठामः श्रद्धया this is that will be bhavvachak that will be bhavsuchakanam that is it will come under bhavvachak yes श्रद्धया and what else shramena dhanam sampadayami all that that also will come under bhavavachaka dhani shramena shraddhaya santoshena like that but vegena will become that with only I think I have covered most of tritiya there is one more use like let's say but that is even more complex topic like Vishnuna Gajendraha Rakshitaha Gajendra was protected by Vishnu. So that by Vishnu. This is the passive form. We'll learn that later. Anantaram vayam patamaha. Astu. Kopi prashna asti va? Chaturthi vibhakti saramaha va? Chaturthi vibhakti patamaha va? Chaturthi vibhakti. What is the preposition, English preposition equivalent for Chaturthi? Usually it is for.
सो फार् इत्युक्ते दानक्रिया अस्तु वेङ्कट महोदय कुत्र कुत्र चतुर्थी विभक्त्याः प्रयोजनं वयं कुर्मः वा रामाय अन्नं ददाति रामाय धनं ददाति सम्यक् अस्तु देन् सो दानक्रिया इस् ओवर् there are fourth case has many uses चतुर्थी विभक्ति वदतु कृष्णाय नमः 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 मन्दिरं वयं गच्छामः तत्र अर्चकः वदति कृष्णाय नमः गोविन्दाय नमः स्त्रीलिङ्गः अस्ति चेत् कथं परिवर्तनं भवति सरस्वती सरस्वत्यै सरस्वत्यै नमः विद्यायै नमः तदेव अनन्तरं दानक्रिया अभवत् नमः अभवत् अनन्तरं रोचते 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 उदाहरणं रोचते इत्युक्ते रामः मधुरं रोचते रामः न मह्यं मधुरं रोचते रामाय मधुरं रोचते कस्मै मधुरं रोचते रामाय मधुरं रोचते अस्तु सो रोचते मीनिंग liking to like so the liker the person who likes will be in the fourth case the person who likes so aham संस्कृतं रोचते दोषं शुद्धं नास्ति मह्यं संस्कृतं रोचते एव शुद्धं वाक्यम् अस्तु अनन्तरं रोचते अभवत् दानक्रिया अभवत् नमः अभवत् श्लाघते अस्तु श्लाघते I am not sure महोदय I have not कुप्यति क्रुध्यति ईर्ष्यति असूयति सम्यक् so all these strong negative emotions like anger jealousy displease disgust सम्यक् उदाहरणं ददातु कुप्यति the mother gets angry with the child how will you say see Sangeeta Mahodaya माता शिशवे कुप्यति माता शिशवे कुप्यति अनन्तरं then पूतना कृष्णाय कुप्यति वा ईर्ष्यति ईर्ष्या is jealousy no असूयति अपि jealousy असूयति अपि jealousy एव द्रुह्यति इति अर्थः कः द्रुह्यति द्रोह करना अथवा yes like to be like an enemy and do bad things to them like that so say द्वेषं करोति द्वेषं करोति अस्तु किमर्थं यदा किमर्थं शब्दस्य आगच्छति तस्य उत्तरमपि चतुर्थी विभक्त्यां भवति भवती किमर्थं पाठशालां गच्छति अहं पठनाय पाठशालां गच्छामि उद्देशकारणं सम्यक् एकनिमिषं सर्वे कुप्यति क्रुध्यति कोऽपि प्रश्नः अस्ति वा कुप्यति क्रुध्यति ईर्ष्यति असूयति द्रुह्यति इति to be an enemy I just said right any प्रश्नाः अधुना पर्यन्तं नास्ति पार्वती गंगायै असूयति किमर्थमिति गंगा शिवस्य शिरे वसति अतः पार्वती एवं वा गंगा एव पार्वती इति अहं चिन्तयामि नास्ति वा अस्तु so we can use alam in fourth vibhakti also chaturthi vibhakti also we can use alam third vibhakti tritiya vibhaktiyam api alasya prayogah bhavati किं कः भेदः तृतीया विभक्त्याः अलं अथवा चतुर्थी विभक्त्याः अलं कः भेदः कोऽपि जानाति वा न जानामि
न जानामि अस्तु अहं वदामि अलं कोलाहलेन enough with this noise. Suppose I say भीमः दुर्योधनाय अलम्. भीमः दुर्योधनाय अलम्. Here Duryodhanaya is fourth case, Chaturthi Vibhakti, and we say alam. So what is it? We don't say enough. That means Bhimaha is like more than enough for Duryodhana. Bhimaha himself is more, if not as competent, he is more competent than Duryodhana. That is where, in that case, where you don't say enough, it is your like as much as or more than that. I'll give you Compare one. So is it comparing in Yes, fourth yes. Chaturthi Comparative Vibhakti or sense. comparing? No, not comparing. Another example I'll give you. Mama Jeevanaya etat alam. For my existence, this is enough. This is enough. Mama Jeevanaya. So that is fourth case. So etat alam. Here it is in fourth case only. But we are not saying stop that. I can explain this better. We will, when we say kola halena alam means stop. That's enough. Bus. That is when you say bus, stop. That is third case. But when you use mostly for enough, then you use Chaturthi. This alam and paryaptam, is it the same thing? Paryaptam is, that's enough. But alam is mostly used in this context, the way that I said this. I'll check that. I'll write that down. Can I say Mama Jeevanaya etat paryaptam? I think it works. I'll write that down. I'll clear that. I'll ask my teacher and tell you over there. Okay. So, any doubts about alam? Alam, any question? Then, Fourth case alam is not clear. yeah, see, when you have ऐसे बोलेंगे दो आदमी है, दोनों स्ट्रांग है. जैसे एक निमिषम महोदय, when you say stop, when the meaning is like stop with the noise, stop with the crying, stop with something, stop eating, you're eating too much of junk. When you say stop, then you use third case, alam. When you say enough, then you use fourth case. For my living, this is enough. Mama Jeevanaya etat alam. Bhimaha Duryodhanaya alam. Sufficient. When you say sufficient. Sufficient. Correct. Sufficient. Enough. Then you use fourth case alam. Astu. Then Chitra Mahodaya uktavati uddeshya. So if I say I am going to the school to study, how will you say? What are the ways in which you can say I am going to school to study? अहं पठनाय विद्यालयं गच्छामि. पठनार्थं विद्यालयं गच्छामि. Ekanimisha Mahodaya, we'll let somebody else also answer. That way everybody is on the same page. So Sangeeta Mahodaya, how will you say I am going to school to study? Sangeeta Mahodaya. अहं पठनाय विद्यालयं गच्छामि. अहं पठनाय विद्यालयं गच्छामि, अथवा अहं पठनार्थं विद्यालयं गच्छामि, अथवा अहं पठितुं विद्यालयं गच्छामि. यदा उद्देश्यः भवति तदा चतुर्थी विभक्त्याः प्रयोजनं भवति. अस्तु. Any other Chaturthi Vibhakti? Sprihayati is there. Sprihayati, meaning to desire. Sorry? Desire. Okay. Desire. Like, aham pushpebhyah sprihayami, meaning I want flowers. I desire for flowers. So whatever the desired object will be in the fourth case, the Chaturthi Vibhakti. Then Swasti Vakyam, Swasti, Kalpate, all that is there. It is beyond the class. but I'm- Dharayati also will come for Chaturthi where I owe something. For example, aham Ganeshaya Shatarupyakani
dharayami or something like that. Dharayati, where I owe, owing, when I owe something to others. When you owe something to others, huh? Yeah, I think that is right. Let me check. Punah vadatu. Udaharanam. Dharayati, aham ganeshaya shatarupyakani dharayami. Samyak. Yes, dharayati also is there. Correct. When you owe some money to somebody, the person who receives will be in the Chaturthi Vibhakti. The person who has to receive will be in the Chaturthi Vibhakti. Yeah. For example, Gopalaha or Aham Tubhyam na kinchit dharayami. Aham Tubhyam na kinchit dharayami. I have nothing to owe to you. Like that. Tubhyam. Fourth case मध्ये अस्ति. Chaturthi Vibhaktyam अस्ति. सम्यक्. अस्तु. तर्हि तदेव किल स्वस्ति वाक्यमपि अस्ति. लोकाय स्वस्तिः भवतु. लोकाय स्वस्तिः भवतु. स्वस्ति वाक्यं. स्वस्ति goodness. Like that. अस्तु कोऽपि प्रश्नः? किम् अस्ति महोदय? स्वस्ति is welfare. No, Prosperity. kalpate. Oh, Kalpate. Kalpate is to become fit. It fits. I have seen this in only Bhagavad Gita, where Krishna says, I can show it to you maybe, Kalpate, where he says that if you do this, then you are fit for immortality. Okay. So that Kalpate comes there. Like bhakti jnanaya kalpate. With bhakti, you are fit to receive understanding. Samyak. Bhakti jnanaya kalpate. But bhakti, yes. Becomes fit, yes. There is also another usage of kalpate. Not able to. I'll send that in the group, or I'll give more examples next class. Panchavibhaktyam. Panchavibhakti. Apadan. Apadana. Udaharanam dadatu. Vrukshat phalam patati. Vrikshat. When the separation happens. The point of Then separation. Yes. Samyak. The point of separation, where the separation happens. Samyak. Anantaram. Dītah. Vayam. Vadatu Mahoday. Dītah. Bhītihi. Bhītihi. Vadatu. Udaharanam dadatu. Ramah Shunakaat Dītah. Ramah Shunakaat Dītah. I am not able to actually clearly hear. Shunaka. Dog. Oh, okay. Ramah Shunakat Bibeti. That's what you're saying? Nakulaha sarpat bibeti. Nakulaha sarpat bibeti. Ravanaha Ramat bibeti. Tadeva. Anantaram. Bhītihi abhavat. Apadanaka abhavat. Anantaram. Bahihi yogya. Bahihi yogyam. Udaharanam. Grahat bahihi padatranam stapayatu. Grihat bahihi aduna aham asmi. Anantaram kopi vadatu. When we have to do comparison, then Comparison. Maheshad Ramesha Nipunaha. Punaha vadatu. Maheshad Ramesha Nipunaha. Ramesh is better than Mahesha. Astu. Ramesha
महेशः महेशाद रमेशः निपुणः. When you compare both of them, yes, you yes. say one is better than other. So whoever is better goes in a Panchami Vibhakti. Yeah, that also, that is correct. Yes. Yes, you can say that. Astu. Anantaram? नद्याः Hmm. नद्याः गंगा हिमालयात् Pravahati. It's the point of origin. The place from something originates. So, Ganga Himalaya Parvatat Pravahati. Samyak. Anantaram? पूर्वं परं पूर्वं परं. कोऽपि अन्य कोऽपि वदतु पूर्वपरस्य उदाहरणं ददातु. वैशाखः चैत्रात् परः. वैशाखः चैत्रात् परः. सम्यक् सम्यक्. अन्य कोऽपि वदतु. वस्तुनि आनीय आपणतः तण्डुलः आनीतः मित्रगृहतः वस्तुनि आनीतवती. तत् सर्वे आपादन उपयोगस्य उदाहरणं किल. These are all the apadanam that is happening. Like vrikshat phalam patati. Tadev asti. Sort of. Yeah, what is the, I don't see what is new in it. I mean, what is the separate usage of Like bringing something. You're not actually separating, but bringing. Maybe yeah, we can keep it yeah, it will fit there. Well, it's the same thing, I think. Astu. Anya? Mहोदय protection raja shatrubhya rajyam rakshati. Samyak. So to protect. Rakshati. Samyak. Anantaram. Samyak. And one is Bahihi. Bahihi. Gramat Bahihi Udyanam. Gramat Bahihi Udyanam. Udyanam asti. Samyak. Anantaram. Arabhya. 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 Vadatu. उदाहरणं ददातु. सुवासरतः आरभ्य मम ज्वरः. संस्कृत पठनं पञ्चवर्षेभ्यः पूर्वमेव. पञ्चवर्षेभ्यः पञ्चवर्षेभ्यः. अनन्तरं जुगुप्सा पूर्वम् उदाहरणं ददातु. अर्चकः भोजनात् पूर्वं श्लोकं वदति. श्लोकात् पूर्वं कक्षायाः पूर्वं मङ्गलश्लोकं वदामः. सम्यक्. कक्षायाः परं शान्तिमन्त्रं वदामः. कक्षायाः अन्तिमे प्रायशः. चिन्ता नास्ति, स उत्तमः वाक्यः. Retire from will also be there, Mहोदय. Acharyah पाठात् विरमति. Acharyah पाठात् विरमति. Yes, to retire, no? To retire. To retire. Whenever retiring is there, we use Panchami. Whenever there is retire, viramati, pramadyati, these are all retiring. Vina yoge api panchami. Vina api. But I have not seen many uses. Udaharanam asti tarhi vadatu. Vina in Panchami I have not used. I don't know. Jalam vina जीवनं नास्ति. जलेन विना जीवनं नास्ति. जलात् विना जीवनं नास्ति. वीणा शुद्धं वाक्यम् अस्ति महोदय, परन्तु भेदः कः एतेषु वाक्येषु मध्ये?
कोऽपि भेदः अस्ति वा? व्याकरणशुद्धमेव, व्याकरणरीत्या शुद्धमेव, परन्तु कोऽपि अर्थः भिन्नः अस्ति वा इति सूक्ष्म अर्थः कोऽपि अस्ति वा? ऋते ज्ञानात् न जानामि। विना मुक्ति नास्ति। शैलेश ऋते महोदय, ऋते, ऋते इत्युक्ते अर्थः कः? ऋते विना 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 एव, विना। ऋते ज्ञानात् मुक्ति, ऋते ज्ञानं, ज्ञानात् मुक्ति, पंचमी विभक्ति। पंचमी विभक्ति। Rite, the meaning of rite is without. Without, but, yes. yes, but when we Without knowledge, there is no mukti. अच्छा, विद्यायाः विना रते, विद्यायाः रते मुक्तिः न kalpate or something. No, but kalpate we'll have to use chaturthi vibhakti. मुक्ति न Kalpati, भवति। मुक्ति न भवति। मुक्ति न भवति, सम्यक्। अस्तु, अनन्तरं. So we said viramati, pramadyati is to shirk from, to like Duryodhanaha, dharmat pramadyati. He shirking away from. He does not want to do it. He does not like dharma. Aham asad andratat pramadhyami. I don't like lies. I shirk from lies. Like that. So shirking from is pramadyati. अनाद्य प्रमाद्यते इत्युक्ते to not do it, to not like it, to not do it, to run away from it. अस्तु. Moodaha, Distinguish from others will also become like Himalayah Anyebhyah Giribhyah Unnatah. So when you are distinguishing one from another, yes, or it will be same as comparison, it will be treated as comparison only. it is treated as comparison only. Comparison only. Okay. Yeah, it is comparison. चित्रा महोदय एकः वाक्यः अस्ति मूढ प्रमाद्यति उपयोगे मूढः कर्तव्यात् प्रमाद्यति. A fool shirks away, goes away from doing his duty. अस्तु, तर्हि जुगुप्सा अस्ति, अहं वदामि किल. Another one thing giving rise to another. One thing giving rise to another, not just the point of origin, but one thing giving rise to another. For example, how will you say a creeper grows from the ground or from the earth? बीजात् सस्यं तावदेव वा? बीजात् सस्यं जायते अथवा भूमेः लता जायते. From the bhumi, the creeper originates. This jayate is originating. Another example is from this is a more deeper sentence. From desire, anger arises, originates. Kamat krodha jayate. So one object leading to the other will be in that usage is always panchami. Can I ask one thing? Are there any books available where all these things are used in a story or like something like that? So we can understand when we read them? Actually, I don't think there is one particular book where all this is used. I mean, Prathama Vibhakti is all one story of all Prathama they use, then one story where all second Dvitiya Vibhakti use like that. Are there any books available? So when you read it, then it makes more clear. Because these all get confused in your mind. First, second. No, it definitely gets confusing, but the more you read, the more you hear, it definitely becomes more familiar. But it requires a lot of effort from our side. But there is not one book. This learnsanskrit.cc ityukte jalapute asti kila. In that website, tatra you get a lot of examples. Learnsanskrit.cc iti
Yeah. एकः Yeah. जालपुटे अस्ति किल Oh, yeah. तत्र Dictionary. Yeah. तत्र बहवः उदाहरणानि Examples सन्ति are given. Yeah. उदाहरणानि Yeah. बहवः सन्ति Because this needs a lot of practice to memorize. Actually, what we can do is, create a sheet. Prathama Vibhakti, these uses, one example. Dvitiya Vibhakti, these uses, one example. That way it's easy. But always we have to remember those are not the only things. There'll be more. Yeah. And there'll be some exceptions also. That's right. And one thing can be And the used for one many comes, purposes. yeah, one comes for many purpose. Yes. So that also we don't know what where we have used it for what. Many times, So this Shashti will be Kollam, used. Bhute, Rina, they are using it second, third, fifth, everywhere it is. Yeah. Many times Shashti will be used for Chaturthi also. So that's enough to get. We have like 3 more to cover and 10 minutes more. So Okay. yeah. So Shashti, let's go to Shashti if there are no questions. No. Shashti. Kada Shashti Vibhaktiyaha prayojanam bhavati Narayani Mahodaya. And सीता रामस्य पत्नी Relationship. Sambandhah asti chet Shashti prayogah. Anantaram vadatu. Pooja Mahodaya. Shashti is also used in comparing two persons. So, Ramasya, what do you say? Sorry. Ramaha Lakshmanasya Jeshtaha Asti. Right? That is Or what not do you say for comparison. intelligent? Yeah, that's not comparison, but if I want to say he's intelligent. So you cannot compare two things with Shashti. You can only see, let's say, one among many. So you can say Ramaha, if you have a class of students and Rama is intelligent, then you say Ramaha Chatranam Sreshtaha. So you say Ramaha, among the students, Ramaha is good. Like that. Then Ramaha Chatranam Sreshtaha. Anantaram. Shurabhi Mahodaya, do you know any other? अनन्तरं पुस्तकस्य पठनस्य अनन्तरं स्नानं करोति सः पुस्तकस्य पठनस्य अनन्तरं स्नानं करोति सः देवस्य प्रार्थनायाः अनन्तरं गतवान् देवस्य प्रार्थनायाः अनन्तरं देवस्य प्रार्थनां कृत्वा गतवान् but there is no with anantaram we use shashti. I really don't know because Shailesh Mahodaya also was talking about Anantara used in Dvitiya Vibhakti. But Lata Sasyam Kakshayam Patitavantah Anantaram. Evam va. Astu. Anantaram udaharanam dadatu. सा देवस्य पूजनात् पूर्वं स्नाति. सा देवस्य पूजनात् पूर्वं स्नाति. देवस्य प्रार्थनायाः अनन्तरं सः गतवान्. स्लैड् मध्ये आसीत्. देवस्य प्रार्थना अनन्तरम् अस्तु ओके अनन्तरम् अहं लिखामि. दिक्वाचकः शब्दाः अपि षष्ठीविभक्त्याम् आगच्छति. कः वाचकः? दिक्वाचक पुरतः पृष्ठतः पुरतः पृष्ठतः. उदाहरणं do not go in front of the bus. Let's say, how will you say do not go in front of the bus? लोकयानस्य पुरतः मा गच्छतु. मा गच्छ. What is there behind you? Sandhya Venkat Mahodaya. रामस्य पुरतः आसन्दम् अस्ति. रामस्य पुरतः आसन्दः अस्ति.
सम्यक्. So पुरतः, पृष्ठतः, वामतः, दक्षिणतः, left, right, front, back, and of course अन्तः. Yes, I have written अन्तः. उपरि अधः अन्तः. उपरि अधः अन्तः. कोऽपि अन्य कोऽपि उदाहरणं ददातु. संगीता महोदय, उपरि अधः अन्तः. संगीता महोदय नास्ति वा? ओके. तर्हि राधिका महोदय, you want to try? उपरि अधः. क्लेशः अस्ति चेत् चिन्ता नास्ति. You have any notes in front of you? Okay. You can have it next class. Okay. उपरि अधः अन्तः. अस्तु. अहं वदामि भागवतस्य ग्रन्थम् उपरि भगवद्गीता अस्ति. सम्यक्. मम गृहस्य अधः पुरतः विहार. ओके. वृक्षस्य अधः वयम् उपविशामः. सम्यक्. कृते. अनन्तरं कृते. मध्ये कृते. जानाति वा? मध्ये कृते. नेत्रयोः मध्ये नासिका अस्ति. नेत्रयोः मध्ये नासिका अस्ति. That is मध्ये, in between, in the middle of. Then कृते. समीपे सकाशं. समीपे. सम्यक्. समीपे. कृते. कृते is, कृते अर्थः for the sake of. Yeah. कृते is for the sake of. सीता रामस्य कृते भोजनम् आनीतवती. Sita brought food for Rama, for the sake of Rama. सम्यक्. सम्यक्. अस्तु. सप्तमी सरामः वा? सप्तमी विषये कोऽपि प्रश्नः अस्ति वा? अपेक्षया अपि अपेक्षया अभवत् किल? अपेक्षया अभवत् वा? वदतु, उदाहरणं ददातु. मम अपेक्षया मम भगिनी सुन्दरी अस्ति. अस्तु अस्तु. अपेक्षया. अपेक्षया. अपेक्षया meaning what do you say? In comparison to me. In comparison. अपेक्षया. Pekshaya means expectation, right? No. Apekshaya is, she said, no, mama apekshaya, mama bagini sundari asti. So, in comparison to me, I know to explain. Okay. Yeah, मम अपेक्षया भवती बुद्धिमती अस्ति. मेरे से आप बुद्धिमान हैं. In comparison to me, like that. Ramasya apekshaya, Ravanasya apekshaya, Ramah balavan, buddhivan, sriman, all that. Like that. Apekshaya in comparison. Anantaram, saptami. Vadatu. समयः अतीतः. कुत्र प्रश्नः अस्ति? उत्तरं सप्तमी विभक्ति. So location. आधारः लोकेशन्. आधारं. सम्यक्. उदाहरणं ददातु. मम गृहे बहूनि पुस्तकानि सन्ति. लोकेशन्. गृहे. सम्यक्. अनन्तरं comparison or like comparison like when we say MF Hussain Chitralekhane Samarthaha. Yes, that is not comparison. That you say among these people, he is the best or he is the worst, like that. Ravi Verma Chitralekhane Samarthaha, Sita Ganite Patuhu, like that, or Nipuna, like that. So when we show the Samarthyam, then Anantaram. Kada, when answering kada, when सम्यक्. उदाहरणं ददातु. aham sayankale gacchami.
सायङ्काले पञ्चवादने सम्यक् प्रभाते अनन्तरं वेङ्कट महोदय अबौट् टु से सम्थिङ्ग् कृपया वदतु ग्रामे सद्गुणाः सन्ति ग्रामे सद्गुणाः सन्ति सन्ति अस्तु अनन्तरं अलङ्कारे अलङ्कारे वा न जानामि वदतु उदाहरणं ददातु शरीरस्य अलङ्कारे मम रुचिः नास्ति शरीरस्य अलङ्कारे मम रुचिः नास्ति शुद्धम् इति मन्ये परन्तु where does this come? I think I don't know, but it's correct. व्याकरणरीत्या अंगे शुद्धमेव एव अंगे एव उदाहरणं ददातु यस्मिन् अंगे ग्रहणं ताडनं भवति यस्मिन् अंगे ताडनं भवति पूर्ववाक्यं that part of your body which was held, that is again location, no, where something has happened. It comes again saying aham grihe asmi, sa karyalaye asti, that is again location. okay. One example could be this kirtihi preetihi mahoday. सम्यक् वदतु भगिनी उदाहरणं ददातु मातरि मम प्रीतिहि मातुः मम प्रीतिः अहं बन्धुषु स्निह्यामि in English it's very difficult to translate. I love my relatives or something like that, although we don't. स्नेहति विश्वसति विश्वसः so to have faith, to have bhakti. उदाहरणं ददातु माता पुत्रे स्नेहति माता पुत्रे स्निह्यति भक्तिः विश्वासः रामे मम भक्तिः अस्ति. My devotion is in Rama. Anantaram, did we say among, did we have that same usage as sixth case? Among people, Rama is the best. Rama is Sreshtaha. How will you say? पाण्डवेषु अर्जुनः निपुणः सम्यक् नरेषु रामः श्रेष्ठः छात्रेषु रामः पटुः like that. अनन्तरं निपुणः समर्थः अभवत् तरतमप्रयोगः अस्ति किल like tama is the best superlative. कोऽपि जानाति वा तरतमम् फलेषु उत्तमतरः आम्रः फलेषु आम्रफलम् उत्तमतमम् फलेषु आम्रफलम् उत्तमतमम् मधुरतमम्. Among the fruits, the mango is the sweetest. That is the superlative. Bhashasu Sanskritam Madhuratamam. Among the languages, Sanskritam is the sweetest. Like that. Nadishu Narmada Dirgatama. Any other examples? कोऽपि प्रश्नः सन्ति वा? समयः अभवत्. कोऽपि प्रश्नः अस्ति वा? कृपया वदतु. So I just want to, whatever we talked is there in these slides. कृपया slide पश्यतु. कोऽपि प्रश्नः अस्ति चेत् कृपया पृच्छतु. Based on the slides there is a homework. Please karotu. कृपया करोतु. See, these are all that we covered today.
So this is one famous shloka, some of you may know, where all 7 cases are used. Yeah. If you don't know the meaning is at the bottom of the slides. Prashnaha asti chet kripaya punaha pृच्छतु eva. See, these are the list I have given where Dvitiya Vibhakti used, Tritiya is Yeah. used, Chaturthi, Panchami. Again, Gurureva Gati, another shloka Yeah. which has all the 7 Yeah. cases. Purnamadam is also the same way. What are the, see, this is the homework. Abhyasaha 1, 2, 3. This is a story which has to be translated. What is the eligibility criteria for this class is you have to know the vibhaktis. See, these vibhaktis we have to know definitely. To go forward to this Yeah. class, we need to know all these vibhaktis and we need to know the sarvanamas also. Yeah. Sarvanama vibhaktis, kaha, saha, yaha, and all that. And we also need to know the lakaras, the basic 4 lakaras, Vartaman, Bhavishyat, Bhuta, and Agyalat, Rit, Lung, and Lot. So these are examples are given for Pat, Gam, and so on. There is also Bhutakal, I mean not Bhutakal, Atmanepadi dhatus also. See, this is Atmanepadi. Atmanepadis are also given here. Kripaya Pashyatu. And other things that were covered in Satyam was Yavat Tavat Yadi Tarhi Kidrishaha Kintu Nishchayena Samayaha Sankhya. So all this were covered. So please, make sure that these are this foundation is very strong. So we can go forward from here to advanced topics in this class. So just go through these slides and try to remember as much as possible, or at least write it in a diary for you to keep referring it. Astu. अस्तु श्लोकेन वयं समापयामः प्रश्नाः सन्ति चेत् कृपया पृच्छन्तु ॐ सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत् ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः हरिः धन्यवाद महोदय।